của mảnh đất Quảng Trị giàu truyền thống, ban tổ chức xin nhiệt liệt chào mừng đoàn cán bộ, giáo viên Bộ Giáo dục và Thể thao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, quý đại biểu Bộ Giáo dục và Đào tạo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Trị và quý thầy cô giáo của trường tiểu học trên địa bàn. Hội thảo hôm nay là dịp quý báu để cán bộ quản lý, giáo viên của Việt Nam và Lào cùng nhau trao đổi, học hỏi những kinh nghiệm thực tiễn trong quá trình tự triển khai tự đánh giá, lập kế hoạch cải tiến chất lượng, cũng như chia sẻ những mô hình, giải pháp sáng tạo trong tổ chức dạy và học, xây dựng trường học thân thiện. ຈິງມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ມາແລກປ່ຽນບົດຮຽນຫັ້ນ ກະໄດ້ຫຼາຍຄວາມຮູ້ ເຊິ່ງວ່າມັນກະເປັນຄວາມຮູ້ທີ່ເຮົາກະເຄີຍໄດ້ຍິນມາກ່ອນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກະໄດ້ຍິນຈາກປາກຄູອາຈານທີ່ເຮັດຕົວຈິງເນາະ ໂດຍສະເພາະການປະເມີນຕົນເອງ ການວາງແຜນ ການພັດທະນາຄຸນນະພາບການສຶກສາ ການປັບປຸງຕ່າງໆ ຖືວ່າເປັນປະສົບການທີ່ສຳຄັນທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງເຖິງຄວາມສຳຄັນເນາະ ຈາກຜູ້ທີ່ເຮັດຕົວຈິງ.